Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam tayo ani Lena, nga iti agdama kat adda ijay Kingdom of Saudi Arabia. Ngamsakbay nakakabsat, palubusan da kami manpay amang ipatangatang kadagiti kablaaw. Makablaawan ti Dionisio family, ken Kulubong family dita San Mateo Isabela, Gallego family ken Lucina family dita Solana Cagayan, ti De La Cruz family, Piano family ken Concordia family dita Cagayan Valley. Ti kablaaw ket naggapu ken ni Maricel Concordia nga adda ita dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan metlaeng da Raven Torado, Nanay Mila Bitamog, Tatay Boyet Bitamog, ken Hazen Faith Bitamog. Ti kablaaw ket nagapu ken ni Jemerfa Torado nga adda ita dita Taiwan. Makablaawan pa ni pagayam a Geraldine Larocco dita Hong Kong, ni Ruby Bruno dita Doha, Qatar, ken ni pagayam Kervin Kurt Matundan dita Oman. Naimbag nga oras kada kayo amin. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni pagayam Alena. Dear Manang Emmy, pudno apalayaw ko ti Lena, nga inlanad ko iti surat ko, ngam binaliwa kon tinagan ti asawak. Iti agdama kat addaak dito'y Kingdom of Saudi Arabia.
Nagbalin aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito'y channel yo. Kat nabuyak pa'y ti daduma a videos ana upload dito'y. Saan la aliw-liwa ti maipapaayo babaan kadagiti drama? No di kat naayat kayo pa'y at tumulong kadagiti agkasapulan, kan dagiti addaan iti sakit, kastamatan kadagiti agday dialysis. Gapo iti dayta, ingkaddan ko nga rod nga ipatulod mo ti padas ko, tapno may drama kumamat dito'y nanumo at channel yo. Napasamak daytoy, idi sa anak paylaeng anagabroad, Manang Emmy. Apay nga takanayin, sakit nga tunti patong ko bakit? Sapay iraman na tintero abukot ko. Ha? Ni, apay nga ilakay? Ang mga no na ipakpak mat, kabayatan ti panagtrab-trabahom iti construction. Saan bakit? Iso na lang ta nagbagkat kami ti hollow blocks. Taman manu kami mat ngamin na tao ni Foreman. Ay na, naktangan lakit di daytan lakay. Kasta nga ta? Sigurado aday ta ti makagapo, Gino. Narigat ti agbagkat ko namsa. Ay, ti pampanunutag. Uray di saan kami pa'y mata nagbagbagkat. Marikrik na akong dayto, Elena. Iso timang parigat kanya kiti pa nagtrabaho. Naanyat ko nam, ipa-check up talaangan lakay. Ay sus, gastos lang dayta bakit? Inanak langin. Wano ipailot kung tunawan ti trabaho, tapno makaginawa ah. Naisagana kong tibalon mo lakay. Inlasin ko ti si daam itiin na po'y. Tamangan kat no mabangles no paglaukak. Ay, Lena, bakit? Ikaman iti soy tiin na po'y ko tapno adaraman na. Anya, kaya't mo asawan, ilabay ko itiin na po'y ti soy. Saan mo nga ilabay? Bakit? Taado launay no ilabay mo kit din ti soy tiin na po'y ko. Taktakam lang tapno adaraman na. Kanayon kalata na kasta Gino, nausam kay ti soy. Amin na ka na, masapol nga dasoy na. Maditi managapgad lakay. Pagpaimas la iti panangan, bakit? Alakit din. Ganun gayam. Ikanak man iti kwartam, tanayimbag lang igatang ko iti soft drinks into agmerienda kami iti construction. Adamat yung pabalon ko kan kaada ng mga inumam. Si kamot. Alangan mo't asyak to lang iti agdandanom into agmimerienda kami. Naka soft drinks to amin dagiti kakadwak nagtrab-trabaho. Kalpasan na. Danom lang ti inumag. Madimot Alena. Kansyawan dakdag iti kakadwak no ko ah. Alawanan. Mabit lang nga rod, tainak mangala iti kwarta nga itad ko kan ka. Arak mananday ta sangsangwam Gino. Minalum kan nga aginom. Pangikat ko lang matitibannog ko aga po'y tagmalmalum pa nag-construction ko, Lena. Sana bali, tas nga buti lang mat. Sa bagay mo't ket di nga minalumot nga minan. Di nakadipagnanagan. Pangpaimas lang amangan kan maturog dahito bakit. Kanjak marik na ti sakit ti bukot ko. Kaniti nga 20 patong ko no nakasyatag. Ay ungayam. Yalanak man pa iti soft drink si Jerep, tawanan chaser ko. May sapay dayta. Naglaing ka nga ag soft drinks. Inton kwan, ag UTI ka. Sapay chichirya manon dayta pulpulutanam. O nailakit din dayta sermon mo ay Alena. Ingkatangak iti chichirya ta anak ta. Iso ani na yunak mo ta na. Tapno adamot sarasaram samak bayat nga gininumak. Alam na, yalaan na ko niti soft drinks, bakit? Ato yan ti balon mo. Inikakon iti soy ti napoy mo, ta isumat ti kayat mo. Agyaman na, Lena.
Wan gayam bakit? Agsuldo kami numalam. Agpalingkiak ka din, wan no si kanton. Tayawat kung tulaking katisweldo kon. Numasapar mo ti agpalengke, si kanti dumagas, ta mga no da kayat mo agatangan na si daan. Tainton bigatak tupay lang ang makitsenda no bilang laan. Kuha bakit? Andapay mo te inmarinate ko akarni di tarep. Dahil tupay lang ti si daan tayo, ano kayat mo? Ibritom tulangan. Si Kaman, no bigatak to lang arudon ang makitsenda. Wan bakit? Ta sigurado na banugak ton numalam. Ang mga no masadutak to na makitsenda. Ala nga arudon, ala amon ti balon mo. Kan Ay, daytoy di ako danom. nagbalon iti danom bakit? Gumatang aktulangan iti soft drinks si J-Store ita si ti construction. Napipi ati soft drinks nga inumak, tanalamiis. Pangikat iti bannog, Lena. Kasjay ti inaldaw nga aramid ni Gino nga asawak manang Emmy. Awan laket soft drinks ti sangsangon na. Malaksid ana isem kadagiti junk foods, saan amangan no awan ti soy sauce apag sawsawan na. Wenno saan, ilaok na itiin na puy na. No labsan nga rod ti agsarita, igupen na pay ti soy no kumaro. Iso akanayon abagbagaak no kwa. Uray no aginom, soft drinks lata ti laok ti inuman na. Manmano a makitak nga uminom iti danom. Agingga akimaro ti rikrik naan na asakit, iti ngatuan ti patong na, anagramaram iti intero abukot na. Ay, anay ko. Ay, napo, aya. Talaga nagsakit. Anay ko. Anya aya tinasakit kan ka, Gino. Uray ka lagtiritiran itinakaro a sakit a marikrik nam. Dahito yung bukot ko. Dahito yung bakrang ko. Itingatun ti patong ko. Bakit? Anay. Lakay, agpa-check up ka ngaminan. Kalkalapay ni bagbagakkan ka dayta. Ngam dinakmat ngamin ipangtangag. Ang mga noon niya daytan. Makapadanag ti kasta alangam no dumikar ti sakit a marikrik nam. Saanan, Lena? Ipailot ko anin. Tama nga no epekto la dahito ti panag-construction ko. Sigurado ka. Siyak ti madanagan iti kasta mapaspasamakan ka. Saanan ko nakmet. Mapukaw tumot lang dahito asa kita marikrik nakbakit. Inanak lang dahito eh. Apay nga taan nalabutab tisbuk, Lena. Ha? Anya nalabutab nga ibagbagam? Dahito nga kasla adda bulana. Sakit kasla klasarsaripitan. Anya? Dahito tagpay so bakit? Makarik na akpay kit din ay ti sakit na umisbuak. Panagrik-nakit na pumpun no ti pantog kong saggabasit mo't na umisbuak. Ay sus, sa bali daytan Gino. Masapol nga agpa-check up kan. Ang mga no konektado pay kit din dayta iti marikrik na masakit no kwa. Pangaasim, siya kumamot ti masurot ita. Masapol nga agpa-check up kan tapno maamuan tanoan niya dayta. Tatang. Nay, papayan Lena. Anak mapaspasamak kan ka anak ko. Papay nga sangit ka nga imbay dito'y balay. Anak, agsao ka. Anak mapaspasamak kunak mahit. Papay akas tatijar mo nga imbay dito'y.
Anya tinapasamak. Ni Gino, tatang. Ni Gino. Ni, apa di asawam? Anya tinapasamak ka ni Ginaw. Ada na dagsan na sakit ti asawak, tatang. Anya? Ay, Diyos ko. Apa yan? Anya napasamak. Anya ti sakit ni Ginaw. CKD, tatang. Ah, Chronic kidney disease. Stage 5. Diyos ko. Tirigat na. Saanan akabalan ti agas. Masapol nga ag-dialysis ang ti asawag. Saan nga ta nagbidot lang ti doktor anang taming kankwana? Apay no ipa-check up mo iti sa bala, doktor. Talo a doktor nga eksperto hindi kasta sakit tinang kumpirma, tatang. Ah, Iso nga imposible ang nagbidot na lang. Imposible. Diyak kahit tag-dialysis, Lena. Isupay dahil agastos na. Gino, masapol nga ag-dialysis ka. Kasta ti ko na dagiti doktor anang tamingkan ka. Pangasim ko, ma. Saan ko maanatangkan ti ulom? Masapol nga agtungpal ka kadagiti eksperto anang tamingkan ka. Damagak man kan ka, Gino. Ipatpatag na kami kadi iti anak ta. Ha? Mabalin ka di nga aramidam da ito'y para kada kami iti anak ta. Agpadialysis ka. Ngam, pampanunotag ti gastos, bakit? Marigatan tayo iti mamitlo adara sa panagpadialysis ko iti makalawas. Anya lang ti paggastos tayo. Numapan aminan kanya kabirok ta. Mamadi ka mabailan ta day ta, Gino. Basta aramidam ko madaytoy para kada kami iti anak ta. Agpakpakaasyakan ka. Agpadialysis ka, Gino. Ititawan ni Gino at 30 nang rugin nga agpadialysis manang Emmy. Saan nga minan ang maala iti agas ti CKD wano chronic kidney disease ang nagbalin a sakit na. Mariknak ti rigat ti asawa, gapo iti gastos. Iso at imulungak anang gad. Ngam gapo ta maiparitan ka ni Gino ti agtrabaho iti nadagsen. Kimmisangan ti birok na. Banag anakarkaro anangay ayan na iti bagina. Agarup innem atawanan ti kasjay akasasaad mi, idi napasamak ti kastoy. Kuston, jakon kayat. Ha? Anya adimon kayat, Gino? Anya ti kayat mo asawan? Talaga, jakon kayat tag-dialysis. Isardan kon. Anya? Amom ka din no anya ti ibagbagam, Gino? Amom ka din no anya ti posible ang mapasamakan ka no isardang mo ti ag-dialysis? Amok! Saanan anas ka ni bagam day talena? No matayak, di matayak! Anya?
Naglakan ti pa nang ibagam iti kasta, Gino. No matay ka, matay kan kastalatan. Kat, da kami iti anak ta. Kasano kaminton? Panawan na kami latan kasta kadi. Lena, Makikita mo't no kasano ti sakripisyo mi saan kadi. Imposible adi mo marikna no kasano ti panagsakripisyo mi. No kasano ti panangipatagmikan ka. No kasano ti panagkarkararag mi tapno maikan ka iti kira damang laban iti sakit mo. Amo ka marigrigatan ka, Gino. Nampangaasim ta panunutam kumamot ti rigat mi. Di mi kaya tamapukaw ka kada kami. Isa pangasim. Tulungam ko mating magim. Saan ka kumabas na sumukulatan? Panunutan na kami kumamot nga agina. anya nga Elena, kumusta di asawa mo? Nagdakalan ti kimutungan na tatang. Ay, Lena, anak. Tilangan pagyamyamanak iti Diyos. Mariknak alumablaban latta. Iso na lang tadyak amo no aginggat kaano. Ay, unayin. Anyan tada kayo pa iti nakapasar iti kastapan no po anak ko. Tatang, kas iti sigod. Umayak ko mamanan agkidaw iti tulong kada kayo. Anak, pamilya anak, na kami kadag iti kakabsat mo. Sidadaan kami amang tulong kada kayo kan ni Gino. Pasensya kayon tatang. Mabainak mat nga agkamang kada katugangak. Amuda ka din ti kasasaad ni Gino. Wan tatang, amuda. Imbagami kadakwada. Iso na lang tadyak kayat timang namnama nga da itada. Tanong mapaayak. Sigurado ang madagdagan laang ti im-impan iti barukong ko. Kumusta kan, anak ko? Kastoy nanang, indalit na kunti sakit akimpat kanyak. Gino, anak. Pasensya kayo na, tawan ni Lena. Napananggad. Tila ang anak mi di kadwak dito'y balay. Wan, ti apukok tin ang sabat kanyak itay napasungadan, nak. Ay na, nagnakam ti anak yu kon ni Lena. Nakasingsingpot. Da kayo ngay nanang. Kumusta kayo man? Di na kami pagdanagan. Amin dagiti kakabsat mo, nasaya at da. Iso nga'y mayak, taad dati. Nanang, mabalin ka di, ate asawak lang ang di pangyawatan niyo iti tulong. Ha? Pangasim nanang. Orayim ni Lena, dahil sa ti kasaritam. Pangaasim. Lena, talaga napanog ako. Gino? Amok, asa narumpang, asumukwak. Ngam, naaklon kon, bakit? Anya ti kayat mo asawan? Kaya't ko pa iti lumaban. Para kada kayong agina. Ngam, mariknak, asaanan akabaalan ti bagig.
marikrik-riknak. Adim tangan. Tinaituding agasat ko. Pangaasim, Gino. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta? Kaya't kulan. Tiagpalin. Anaputuntukan ka. Lena. Jak kaya't ngailimad. Noon niya di marikrik-nak. Nama, di ka agdana. Takas, itinako na. Nakasagana ako na. Pagkawanan na ka. No di ka na matulungan. Amang padakal. Iti anak ta. Pagkawanan na ka. No nagbalinak. Anasabrakan ka. Ididamdam mo. Anaduktalan dati sakit ko. Pagkawanan na ka. Noon, yaman, tinagkurangak. Nam, kaya't ko lagi pa ma. Ayat ka unay. At kayo ito anak pot kayo Gina! Gina! Diyos ko! Nagsalungay-ngayan ni Gino. Awa ng tiyasawa. Ginana ka nga rudan, Gino. Wen, di kag danak. Uray nagmay saag. Ika gumaga padakalan ti anak. Agsalo kag akparakan ko na. Amin na plano ta para iti masakbayan. Ika gumakaragpat. Ginanakan ayat ko. 2016, idinatay day di asawak. Inam atawan ang nagdialysis, kan nakigubal day di Gino, iti CKD manang Emmy. Nakitak tirigat day di asawak, ngam awan apulos tinaramidak, gaputa idinaduktalan mi ti sakit na, stage 5 idin. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag,
nga masapol nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Ti karik iti day di Gino ti makagapo, iso ang nagabrodak manang. Kat maragsakanak amang ibaga, nga ininot ang matuntunoy ko ti arapaap mi, para iti masakbayan ti anak mi. Idi nabuyak iti channel yo ti panangtulong yo kadagiti agday dialysis, nainggan nyo ak anang ipatulod iti pakasaritaan mi iti day di Gino, tabarang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Lena. Pagayam a Lena, agyaman kami matkan ka. No maminsan, lifestyle ti pakaalaan ti tao iti nakaro a sakit, kas iti day di Gino, ngem iti panakigubal yu iti CKD, nakarkaro a napanagnakan nyo, nga ipatpatagyo ti tunggal maysa. Kan kayat kumat nga alaan day ti agundaway, amang ilawlawag pagayam ko. Ti barya mo para sa dialysis ko, kat proyekto ti tambalan bayanihan, kat karaman kami laang kadagiti instrumento, tapno maidanon ti tulong kadagiti agkasapulan, ang naggapo kadagiti naayat at tumulong. Iso akablaawan tayumet ni Blind Gardener, Ma'am Ruby, ni Ma'am Donna, kan ti si Bubukal Agan family. Ni Cynthia Madrid, Maki Valles Malinaw, Sherlyn Ginyang Pelila, Gina Mercado, Doktora Purificacion Karame, kan aminen at tumultulong iti daytoy a proyekto, kang runaan kada Edong Karta, kan Manong Jimmy Lozano. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tuko, iti dana, ti biyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo, liday kan ragsa, Isu